ພູທັບເບີກ ເວລາ 11 ໂມງ ຊິ 12 ໂມງ ເບິ່ງໝອກ. ໜຶ່ງ ສອງ 20 ບາດ 20. She played the fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance. I met her on Grafton Street, right outside of the bar. She shared a cigarette with me while her brother played the guitar. She asked me, "What does it mean, the Gaelic ink on your arm?" Said it was one of my friend's songs. "Do you wanna drink on?" She took Jamie as a chaser, Jack for the fun. She got Arthur on the table with Johnny riding a shotgun. ດີບໍ່? You know, she beat me at darts and then she beat me at pool, and then she kissed me like there was nobody else in the room. As last orders were called was when she stood on the stool after dancing the céilí, singing to trad tunes. I never heard Carrickfergus ever sung so sweet. A cappella in the bar using her feet for a beat. Oh, I could have that voice playing on repeat for a week. And in this packed out room, swear she was singing to me. You know, she played her fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the neck and then I took her by the hands. And baby, I just wanna dance, my pretty little girl. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ວັນນີ້ເຮົາມາຕໍ່ກັບລາຍການ P Back Story. ຕອນນີ້ກຳລັງເດີນທາງຂຶ້ນເຂົາຄໍ້ ເຂົາຄໍ້. ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໄປເຂົາຄໍ້. ສະຖານທີ່ຕໍ່ໄປທີ່ເຮົາຈະໄປເນາະ ເປັນສ່ວນໜຶ່ງຂອງເຂົາຄໍ້ເນາະ ເດີນທາງຈາກ ເຂົາທັບເບີກ. ເປັນສ່ວນໜຶ່ງຂອງເຂົາທັບເບີກ. ສະຖານທີ່ການທີ່ເຮົາຈະໄປນີ້ມີໄລຍະຫ່າງປະມານ 30 ເຖິງ 40 ກິໂລເນາະ. ເອົາ ເພື່ອນຮ່ວມທາງ ເພື່ອນຮ່ວມທາງ. ເພື່ອນຮ່ວມທາງ. P Back Story ເດ້ P Back Story. ຕະຫຼອດສອງເສັ້ນທາງກໍມີການປູກກ້ວຍເນາະ. ເສັ້ນທາງສ່ວນໃຫຍ່ກໍຈະເປັນເສັ້ນທາງຄົດຄ້ຽວ ແລະ ອອຟໂຣດ. ຈັກໂຄ້ງ? ທັງໝົດສາມໂຄ້ງ. ສາມໂຄ້ງທັງໝົດ. ໂຄ້ງຫຍັງແດ່? ໂຄ້ງຊ້າຍ ໂຄ້ງຂວາ ແລະກໍໂຄ້ງອັນຕະລາຍແທ້. ບໍ່ໄດ້ເມົາຊິດີ. ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນເບຍຈັກໂຄ້ງໂລ. ລົດຂົນໝາ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຊິຂົນຊາວຕ່າງດ້າວເນາະ. ຄັບ ສະຫວັດດີຄັບ. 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 ຄັບຜົມ ຕາງານຄັບ. ຜົມເປັນຊາວໂມຕາມະ. ຄັບ ຜົມເປັນຊາວມູຕາມິຄັບ. ເຮົາຊິພາພວກນີ້ເອົາໄວ້ໄປຕັດຕົ້ນກ້ວຍເນາະ ຢູ່ແຖວດອນ. ຕົ້ນກ້ວຍ ໄມ່ໄດ້ຕັດຕົ້ນກ້ວຍຄັບ ມາຕັດໝາກກ້ວຍຄັບ. ໂອ້ ເປັນໃຕ້ນີ້ ຄົນໃຕ້ ຜົມກໍເປັນຄົນໃຕ້ນີ້ ຄົນໃຕ້ເລີຍ ຢູ່ແຖວໄຫນນີ້? ໂອ້ຍ ງ່າຍແລ້ວ. ຂະນະນີ້ລົດເຮົາຕ້ອງຢຸດກະທັນຫັນເນາະ ເນື່ອງຈາກມີການສອນເລກກັນເກີດຂຶ້ນເນາະ ສອນຫ້າຂັດສອງ. ເສັດ ເສັດ ໄປລະ ໄປລະ ໄປ. キラキラ日差しを浴びて Make up and dressed, are you ready to go? Whether it's ຕອນນີ້ເຮົາຮອດບ້ານນ້ອງເອ ອີຫຍັງເກາະ ພູຫີນລ່ອງກ້າ. I like it happy day, summer day, sun shines for you. Happy. ອັນນີ້ກໍເປັນສວນດອກໄມ້. ອາກາດຢູ່ນີ້ກໍບໍ່ເຢັນຫຼາຍ ຖ້າທຽບກັບຢູ່ພູທັບເບີກ. ທາງມາກະໂຄ້ງຄ່ອນຂ້າງຫຼາຍ. ແລ້ວກໍມີ ບ້ານເຮົາເອີ້ນຕົ້ນຫຍັງ ຕົ້ນແປກບໍ? ແມ່ນ ຕົ້ນໃຫຍ່ໆ ແມ່ນ. 風吹き抜けて背筋シャンと伸ばしたその ດາວ ເອີ້ນດາວກໍໄດ້. いいことがありそうだよね Sunshine girl, キラキラ輝いている胸に秘めたるその太陽 はしゃいだ者勝ちのホリデー 踊ってもっと解き放って Happy day, summer day, sunshine girl. I like it happy day, summer day, sunshines for you. I like it happy day, summer day, sunshine girl. I like it happy day, summer day, sunshines for you. 振り返れば流れゆく景色 私も毎日ちゃんと住んでいるから 口角キュッと上げてそうລືມ ບຶກບຶກ この瞬間しかできない感じられないものがあるし今会いたいあなたにメッセージいつまでもこのままがいいなずっとドキドキしてたいなそしてまっすぐに前を向いて。 The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. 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 I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Now my bedsheets smell like Loving him is like driving too suddenly. Loving him is like trying to change your mind once you're already flying through the free fall. Like the colors in autumn so bright just before they lose it all. Losing him was blue like I've never known. Missing him was dark green all alone. Forgetting him was like trying to know somebody you never met. But loving him was red. Yeah, red. Touching him was like realizing all you ever wanted was right there in front of you. Memorizing him was as easy as knowing all the words to your old favorite song. Fighting with him was like trying to solve a crossword and realizing there's no right answer. Regretting him was like wishing you never found out that love could be that strong. Losing him was blue like I've never known. Missing him was dark green all alone. Forgetting him was like trying to know somebody. ວິດີໂອ Good morning ເນາະ ມື້ນີ້ເປັນເຊົ້າມື້ສຸດທ້າຍນະ ທີ່ເຮົາຊິອອກກັບບ້ານເນາະ ໄປເຂົາຄໍ້ ແວ່ເຂົາຄໍ້ ຊື້ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນ ຕຽມ ຈາກລາພູທັບເບີກ. ດີໃຈ. Remembering him comes in flashbacks and echoes. Tell myself it's time now, gotta let go. But moving on from him. ສະບາຍດີທຸກຄົນ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ເຂົ້າສູ່ລາຍການ P Back Story. ເຈົ້າ ວົງສະຫວັນ ພົມມາສຸລິດ. ຂ້າພະເຈົ້າ ຍຸງຄະລັດ ເພັດທານີ ດີທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາຕື່ນແຕ່ 3 ໂມງ ຕື່ນແຕ່ 3 ໂມງ ແລ້ວກໍນອນຕໍ່ ນອນຕໍ່. ນີ້ເປັນວິວພູທັບເບີກ ພູທັບເບີກຕອນເຊົ້າ ຕອນເຊົ້າ. ມື້ນີ້ບໍ່ມີໝອກເນາະ ເຮົາຄ່ອຍໄດ້ເຫັນວິວ. ມື້ວານນີ້ໝອກແບບ ໝອກຈັດ ເຂີນຈັດ ໄທເຂີນ ຈັດວ່າໝອກຫຼາຍ ຈັດວ່າໝອກຫຼາຍ. ຕອນນີ້ກຳລັງຖ້າ ຖ້າບັນດາສະຫາຍທີ່ອາບນ້ຳ ບັນດາສາວໆເນາະ ສາວໆ. ດຽວເຮົາຊິພາໄປຖາມຄວາມຮູ້ສຶກຂອງແຕ່ລະຄົນ. ເລີ່ມຈາກອາຈານລິງ ເລີ່ມຈາກອາຈານລິງລິງໄປ. ດີໃຈເນາະ ເຮົາໄດ້ພາກັນຕັດສິນໃຈມາພັກທີ່ນີ້ ຖືວ່າບໍ່ຜິດຫວັງ ບໍ່ຜິດຫວັງເລີຍ ບໍ່ຜິດຫວັງ ໄດ້ບັນຍາກາດ ເຮົາໄດ້ມາຜ່ອນຄາຍຈາກການຮ່ຳຮຽນ ຫຼືວ່າການເຮັດວຽກເນາະ. ກໍຖືວ່າທຸກຄົນຮັກ ແລ້ວກໍ ອັນນີ້ເພື່ອນຮ່ວມຫ້ອງ ເພື່ອນຮ່ວມຫ້ອງເນາະ. ອໍ ບອຍປະກອນເນາະ ດຽວເຮົາຊິໄປສຳພາດບອຍປະກອນຕໍ່. ຂອບໃຈ ມາທັດສະນະສຸດນີ້ກໍຮູ້ສຶກແຮັບປີຫຼາຍ. ແປັບໜຶ່ງ ດຽວຊິໄປສຳພາດ ບໍ່ທັນໄດ້ຖາມ ຂໍແຊກໄວ້ ບອຍປະກອນມາແຊກເນາະ. ໂອເຄເນາະ ດີໃຈນຳເບິດທຸກຄົນ. ເຮົາໃນນາມຄະນະອາຈານນຳພາກໍດີໃຈເນາະ ທຸກຄົນແຮັບປີ ແລ້ວກໍປອດໄພເບິດທຸກຄົນ. ຫວັງວ່າຈະເອົາບົດຮຽນຄັ້ງນີ້ໄປນຳໃຊ້ ແລ້ວກໍໄປພັດທະນາວິຊາຕົວເອງທີ່ຮຽນ ເອົາໄປນຳໃຊ້ໃນຊີວິດປະຈຳວັນບໍ່ເນາະ. ໂອເຄ ໂອເຄ ຂອບໃຈສຳລັບອາຈານຫຼາຍໆເນາະ. ຕໍ່ໄປເຮົາຊິໄປສຳພາດຄວາມຮູ້ສຶກຂອງນັກຮຽນ ນັກຮຽນ ໂອເຄ ເພິ່ນມີສາຍາບອຍປະກອນ. ໂອເຄ ບອຍປະກອນແຫ່ງເມືອງລາວ. ໄອ້ບອຍເອີຍ ໂດຍ ໂອ້ ຮູ້ສຶກແນວໃດ? ໂອ້ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ຂ້າພະເຈົ້າກໍຊື່ວ່າບອຍເນາະ ບອຍປະກອນລາວນີ້ ສາຍາເນາະ. ຊື່ແທ້ຊື່ ຊື່ແທ້ຊື່ສິດທິສັກເນາະ. ຊື່ເລ່ນຊື່ອອດ. ມາທັດສະນະສຸດນີ້ກໍແຮັບປີດີ ແຕ່ວ່າຄືນນີ້ນອນເຕັນຫັ້ນ ມີຄົນກົ້ນສອງຄົນ ມີຊື່ວ່າທ້າວໂຈ້ເນາະນີ້ ຄົນຂ້າງໆຂ້ອຍນີ້ ກົ້ນຫຼັງສຸດຍອດເລີຍ ຈັກຜູ້ບໍ່ເມົາຫຼືບໍ່ເມົາ. ເຮົາຕ້ອງມາແຫກໂຄ້ງຫຼາຍໂຄ້ງຂະໜາດນັ້ນ. ນ້ອງປະທັບໃຈຫຍັງແດ່ກັບຢູ່ນີ້? ຄືຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍປະທັບໃຈໃນວິວເນາະ ໃນວິວໃນຂອງພູທັບເບີກນີ້ ວິວງາມຫຼາຍ. ບໍ່ ມີຊື່ກະແສ ຕັດອອກ ບໍ່ທັນສົມ. ໂອເຄ ຕໍ່. ເບິດ. ຄືນນີ້ໄປກິນຊີ້ນດາດ ເຈີກະຕ່າຍສອງໂຕ. ຫາຊື້ ຫາເລາະຊື້ແຄຣອດ ເພື່ອເປັນເຫຍື່ອຫຼອກກະຕ່າຍນະ ບັງເອີນກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ ເລີຍບໍ່ໄດ້ມາກິນຊ້ຳກະຕ່າຍ ໄດ້ແຕ່ຊື່ນຊົມຊື່ໆ. ອໍ ກະຕ່າຍອີ່ຫຍັງ? ກະຕ່າຍທີ່ແບບໜ້າຮັກ ໜ້າຮັກ ເປັນສັດຈັ່ງຊີ້ ພິດຕີເນາະ ກະຕ່າຍເປັນພິດຕີເນາະ ກະຕ່າຍມີນົມ ກະຕ່າຍມີນົມ.